Aro dingtangmancha je Gisik Rongtalgipan Jisuni pal ong·e, an·ching baksa donge, Jisuni bimungo iano dal·dalbegipa patianiko Jisuni rasongna ra·baaha. Uni gimin Gisik Rongtalgipakoba bilongen mitela. An·chingni nambatgipa a·gilsakko ripeng Jisuni re·bakujana kingking nang·ko aro angko watgaljawa. He will never leave you. প্ৰভুক ধন্যবাদ দিওঁ, যোৱা বৃহস্পতিবাৰ গধূলিৰ পৰা আমি এনেকুৱা এটা সুন্দৰ সুযোগ আমি পালোঁ একেলগে প্ৰভুৰ আৰাধনা কৰিবলৈ। আৰু প্ৰভু নিজেই তেওঁ পবিত্ৰ আত্মাৰে আমাৰ মাজত বাস কৰি ইমান আশীৰ্বাদ দিলে। সঁচাকৈ আমি নথৈ ধন্যবাদ দিব নোৱাৰোঁ। প্ৰভুক ইমান ধন্যবাদ দিব লাগে, কাৰণ তেওঁ আমাক ইমান আশীৰ্বাদ কৰিলে। আজি গধূলিও মই বিশ্বাস কৰিছোঁ, আমি সকলোৱে আশীৰ্বাদ পাম। Anga bebera da·al attamoba an·ching bilongen patianiko man·gen. Dingtangmancha da·al attamo bon·chotgipa attam ong·enga. Anga Babukona ia biapo dongenggipa je mondolirang, Babukona Baptist Mondoli ong·china, Babukona UCA Church ong·china, Christ Assembly Church ong·china, je je giljarang aro Roman Catholic giljaoniba dilgiparang aro a·songko dilgiparang, na·simang pilakan ia biapko Gitelni rasong on·na gita, Gitelni rasongna on·aha aro an·ching apsan iano olakkina man·aha. Aro uno olakkimitingon an·ching dingtang dingtang biaponiba iano an·ching sokbae Gitelni patianiko ra·na man·aha. Uni gimin dingtangmancha program organize ka·giparangko ka·tong gisik gimikchi mitelbea. Isol na·simangna patichina. Je noko, je dilgipani noko angko donaha, bilongen kusi ong·e dongna man·aha, namen neng·takna, aona, miksona, pilakna man·aha. Uni gimin dingtangmancha ua nokdangkoba mitela, Isol patichina. Aro anga gualna amja, an·chingni kitchen staff, iano dongenggenkon ba kitchen-o donga, mitela. I love you. Na·simang ditan ka·sabee angni ka·tongko dangtapaha. Namgipa gitko na·simang Gitelni rasongna angna patianiko man·na gita na·simang ring·aha. Isol na·simangna bang·bee patichina. Na·simang je duk kosto chakaha, ditan toe toe songe on·aha. Angniba longpentrang tight ong·baengjok. Uni gimin mitela. Bahut bahut dhanyabad. Isol na·simangna patichina, na·simang je jakrangchi na·simang song·a rita aro on·aha. Ia pilakan Isol na·simangni jako aro patianiko on·china, na·simangni nokdangrang aro silchina namchina, jedake toa toa bijakrangko song·aha. Na·simangni nokdangrangba bilongen tasty nokdang ong·china. Isolni taste-koba na·simang pangnan man·china. Uni gimin ka·tong gisik gimikchi pilak abi nonomangko aro anga uia saksa me·asaba bajal maming ka·aha mo, bajar ka·gipa. Uni gimin je je kitchen-o dakchakaha, bilongen mitela. An·ching uia ia program-ni gimin tangka donggijaoni zero balance-o ia program-ko ka·na ka·donga. এই প্ৰগ্ৰামটো zero balance, পইচা নাথাকাৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম বুলি মনত বান্ধি লৈছিলে এই বছৰ, ia bilsio. Da·sio salo an·ching knaha. Indiba Isol nitan ka·saaha. Jisuni program-sa, Gibson-ni program ong·ja. Babukonani ba Babukona Baptist Church-ni program ong·ja. Iade Jisuni program-sa. Amen. Sawa sawa bebera Jisuni program. Jisuni ka·saani program. Nang·na aro angna. Amen. Uni gimin saobarangko Gitel ka·tongo doktikaha aro uamang on·aha. Na·simangba danrangko ra·bae on·aha. Ia gimikan Isolni songnokna. Aro anga bebera Gitel bilongen patiaha. Da·alna bon·chotgipa attamo an·chingna suakpile patiani re·bana sienga. Da·alde Christmas-ni attam gita chacha mo. Advent Christmas, ba pre-Christmas, ba advance Christmas ine da·alde program-ko ra·baenga. Uni gimin ia attamo an·ching Christmas-ni message-ko knagen. আমি বৰদিন উপলক্ষে আজি প্ৰাক বৰদিন বাবুকনাত আমি এনেকুৱা আমি উদযাপন কৰি আছোঁ আজি। যোৱা দুপৰীয়ালৈকে আমি পবিত্ৰ আত্মাত বাপ্তিস্মৰ কথা আমি শুনিলোঁ, কিন্তু এতিয়া আমি বৰদিন উপলক্ষে আমি শুনিম। An·ching Christmas-ni gimin, anga worship team-ko bilongen mitela. Ga·sugipa worship team. Praise the Lord. An·ching jakpadokna nanga mo. Aro dingtangmancha, ka·tong gisik gimikchi ia nitogipa jojongko mitelna sika. Oh, I like your hairstyle. Wow, Isolni kattako aganmitingo mo, Gisik Rongtalgipani dilachi ua pilak music-rangko mo, background music-ko on·enga. Maidakode video nigiparangba, na·simangba maidakode bore ong·jawa, aratjawa, Isolni kattako knao. Aro Isolni katta aro ning·toe, nang·ni ka·tongona napangna man·gen. Uni gimin anga dingtangmancha ia jongkoba mitela, Isol na·a patichina. Salgioba na·a indake Gitelna dokchina. Salgioba nang·na chance on·china. Gitelna, na·a indake Gitelna mo gam·atna gita. আমাৰ এই ভাইক বহুত ধন্যবাদ দিওঁ। ইমান সুন্দৰকৈ তেওঁ background music দি আছে। প্ৰভুৱে যেন তেওঁক আশীৰ্বাদ কৰে। আৰু যিমান ৱৰ্শ্বিপ টিম, তেওঁলোকক বহুত ধন্যবাদ। Aro na·simang pilakkoba ka·tong gisik gimikchi mitela. Anga gualjawa babu konako, gimik biapkon gualja. Indiba iano maiba special Gitel ka·aha. Aro iano special na·simangni bebe ra·aniko nikaha. Isolni gisikna ka·oksiani. মই বাবু কণাক পাহৰিব নোৱাৰোঁ। আপোনালোকে যি ভোক আৰু পিয়াহেৰে প্ৰভুৰ ওচৰত আহিছে, ইয়াত প্ৰভুৱে যি আচৰিত কাৰ্য কৰিছে, স্পেচিয়েল কাম কৰিছে, তাৰ বাবে মই পাহৰিব নোৱাৰোঁ। Uni gimin anga ka·tong gisik gimikko babu konako gualna man·jawa, Isolko mitela, dal·dale ua kam ka·a. Our God is a miracle working God. Amen. Sawa bebe ra·a, Gitelna rasong on·china. Nang·ni sambao donggipa changsa aganatna. My God, aganbo hai. My God is a miracle working God. Oh, miracle-ko agana man·jangjok mitamde mo. Miracle. Da·o changsa, miracle. Meraku ine knangade ochi. Meraku ong·ja, miracle. Very good. Our God, my God, Jesus, Holy Spirit, Abba Father is a miracle working God. Hai, indake miracle working God ine changsa aganna. Gimikan action ka·na. Sin·enga mo, miracle working God. Yao. Sawa che·aha? Sawa che·jok? Jisu. Sawa che·jajok? Knanajaenga. Sawa che·jajok? Setan che·jajok. Mainjok Setanni ia biapo doka man·aha mo. Ia biapo amjajok. Uni gimin Bible-o agana, chadamberang, young people, dekabilak, you have overcome Satan ine agana. Na·simang Setanko che·aha. তোমালোকে চয়তানক জয় কৰিছা। Isolko mitela, an·ching iano bebe ra·anio chadambe gita ong·naba gnang. Indiba an·ching Setanko amaha. Aro Bible-o agana, Isol Setanko nang·ni aro angni ja·ani ka·mao ra·bagen. Praise the Lord. Already Setanko garite nibo mo, ja·ako dendakbo. An·chingni ja·ani ka·mao sawa, কোন আছে আমাৰ ভৰিৰ তলত? Setan. Indiba basakobade Setanan Christian-rangkoba garitenga mo. Indake ong·jachina. Ne? Isolko mitela. Jisu pile babu konao che·aha. Amen. Na·aba pangnan Jisuko che·atgenma nang·ni life-o, nang·ni janggio pangnan? আপোনালোকে সদায় যীচুক জয়যুক্ত কৰাবনে? কৰাবনে নাই? কৰিম bo hai. Dake aganbo, কৰিম। কৰিম। প্ৰভু যীশুৰ জয় হওক। Aiao, changa na·simang Assamese. প্ৰভু যীশুৰ জয় হওক। Chingni pamong, chingni fellowship-o salantin iako exercise ka·ata. बोलो यीशु मसीह की। Gimikan. Dam·o, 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 dam·o. Among ia agangen, "Bolo Yeshu Masih ki," ino gimikan "Jai" ine agana. Mo? An·ching gimikan agangen ne, na·simang jai konbo. Angba bi gita changsa joton ka·gen, da·si salo re·bagiparangde bini testimony-ko knaha mo. Unigimin hai, "Bolo Yeshu Masih ki." Aro rake, ne? Man·gen ma aro bilake? Man·gen? "Bolo Yeshu Masih ki." Da·o changsa, name, rake, bilake. Man·ode ua tripalkoba jitatarengaha mo. Knalde indeba nangjawajok uako mo. Ianoba ia tarpaulin donga. Unigimin changsa an·ching joton ka·na mo. "Bolo Yeshu Masih ki." Dongkuenga. Da·o changsa, "Bolo Yeshu Masih ki." Ai, dongkuenga. On·titi mujumatbo, da·o changsa. Last. Bilake. Mo? Man·ode chadengeba jai dakaraibo. Ong·gen ma? "Bolo Yeshu Masih ki." Hei, on·titi mujumaha. Jisuni rasong ong·china. Amen. Da·al an·ching Christmas-ni gimin knagen. Christmas, hai gimin agana Christmas. Bordin. Jisuni atchiani sal sokbaengjok basako? December-ni 25. Da·al baita tarik? Ha? Aro bang·jajok Christmas. Unigimin an·ching Christmas gimin on·titi an·ching knagen. Christmas, Christ among us. Christ in the Mass. Kristo mande baksa. Mo Kristo an·ching baksa. Immanuel uko kengachim. Mariam, তেওঁ প্ৰভু dongani biap dongjachim. Mariam aro Joseph uko থকা ঠাই নাছিলে। Uamang nokoni nokona re·angaha, man·jaha, ঘৰৰ পৰা ঘৰলৈ গ'ল, নাপালে। Dingtang dingtang donggipa biaprangoba, inn ine agana, hotel-rangoba uamang amaha, indiba man·jajok. Bon·chotao, saksa mande agana, "Oe, ge·sa mangmang biap donga. Ua matchu dongipa mo, indakgipa guhali nok. গোহালি ঘৰহে আছে, যদি থাকিব ইচ্ছা আছে, তাত থাকিব পাৰে।" Aro unon Jisu atchiaha. Nibo, inditan bilakgipa Isol uni Depante. A·gilsakon re·bao biap man·ja. প্ৰভু যীশু, তেওঁ যেতিয়া জগতত আহিছিল, তেওঁ ঠাই পোৱা নাই। জন্ম হ'বলৈ তেওঁ তেনেকুৱা ভাল ঠাই পোৱা নাই। Ua rajani raja noko atchina man·genchim, indiba ukoba basijaha. Nama banoba noko atchina man·genchim, namgipa hospital-o atchina man·genchim, ukoba ua basee ra·jaha. Indiba je biapo matchurang donga, matchu ki·i, matchu su·guarang donga, indakgipa moila, indakgipa rongtalgijagipa biapo Gitel Jisu atchiaha. Aro uni atchiaon mes nirgiparang sambao patalo donga ine agana. Indaken sin·aenggen ua somoi mo, da·o gita chacha. Aro ia mes nirgiparang, মেৰ ৰখীয়াবিলাক আছিল বুলি কৈছে। Christmas-ni message, Christmas-ni aganani, Christmas-or যোনটো বতৰা, বাতৰি, সকলোৰ কাৰণে হয়। Pilaknan ong·a. Rajarangnaba, Herod rajaba knaa, Jisu raja atchiaha. Aro uigiparangba, ponditrangba, wise men-rangba, uarangba uia, saksa dal·gipa raja atchia inenba, maina Jisuni askiko uamang nika. Aro jerangan torom noko dongengachim, jedake Simon, Anna, uamangba Jisuko nike uamang uiaha. Ia Masiha, ia jokatgipa atchiaha inenba. Jokatgipa atchiani kattako pilaknan Isol janapa. Man·e cha·giparang, uigiparang, rongtalgiparang pilaknan janapaha. Aro ia ramrama re·gipa mes nirgiparangnaba Isol janapaha. Praise the Lord. An·chingni Isol indita namgipa Isol. Darangkoba watgalja. আমাৰ ঈশ্বৰ ইমান ভাল ঈশ্বৰ। প্ৰভু যীশুৰ জন্মৰ বাতৰি তেওঁ সকলোকে তেওঁ জনাইছে। ৰজাবিলাক গম পাইছে, হেৰোদ ৰজা। আৰু জ্যোতিষী পণ্ডিতবিলাক সেই তৰা দেখি গম পাইছে, যীশু জন্ম হৈছে। এনেকি যিবিলাকে মন্দিৰত আছিলে, বিশেষকে চিমন আৰু আন্না, তেওঁবিলাকো যীশুৰ জন্ম বা ত্ৰাণকৰ্তাৰ জন্ম, মুক্তিদাতাৰ জন্ম তেওঁলোকে বাতৰি পাইছিলে, গম পাইছিলে। এনেকি সামান্য মেৰ ৰখীয়াবিলাকো, তেওঁবিলাকো সেই বাতৰি পাইছিলে। Gitel Jisuni re·bako pilaknan uiatna nanga ini ortode. Gimikan uina nanga, সকলোৱে জানিব লাগে। Da·alni ia message pilaknan ong·china. Amen. Bi·sarangna ong·china. Chadamberangna ong·china. Ma·aparangna ong·china. Dilgiparangna ong·china. Da·alni ia message man·e cha·giparangna ong·china. Da·alni ia message kangalrangna ong·china. Sagiparangna ong·china. An·senggiparangna ong·china. Skia pora man·gipa ong·china. Skia porae donggijagiparangnaba ong·china. Jisuni atchiani pilaknan ong·a. Hai an·ching jakgipa dokatna changsamo. Aiao Jisude pilaknan atchiaha. প্ৰভু যীশু সকলোৰ কাৰণে জন্ম হৈছে। মাত্ৰ ধনী, মাত্ৰ ভালৰ কাৰণে নহয়, সকলোৰ কাৰণে জন্ম। Indiba kattade iasa. Na·a ia message-ko maidake respond ka·a? How do you respond to this message? Ia message-ko knae na·a maiko daka? Iasa dal·batgipa katta. এই বাতৰি পাই আপুনি কি কৰে? ত্ৰাণকৰ্তা যে জন্ম হৈছে আৰু সেই ত্ৰাণকৰ্তা যে প্ৰভু যীশু হয়, এই কথা আপুনি শুনাৰ পিছত আপুনি কি ভাৱ লয়? আপুনি কি কৰে? এইটোহে ডাঙৰ প্ৰশ্ন। কি সিদ্ধান্ত ল'ব? What will be your decision? Na·a maiko na·a basee ra·gen? Herod raja, bide Jisuko so·otna basee ra·a. Herod ৰজা, তেওঁ যীশুক মাৰি পেলাবলৈ তেওঁ সিদ্ধান্ত লয়। Jyotishi pondit aro ua uigiparangde namnamgipa on·aniko ra·e, best of the best gifts-rangko ra·e Jisuona re·baa. Praise the Lord. Uigiparangde, uamangde namnamgipa gifts-rangko ra·e baby Jesus-ona re·baa. এই শিশু যীশুলৈ ইমান ভাল উপহাৰবিলাক লৈ আহিছে। Maidakgipa on·ani, sona, gold. Hai changsa gimina aganamo, sona, gold, সোণ. Sonako ra·e re·baa, gimikna bate dami batgipa. Indakgipa dami sonako uamang ra·e re·baa. Jisu, biade bilongen dami ong·a. Matchu nolo·achinaba gnang. Indiba bilongen valuable. Biade raja. Rajade sonako man·na kraa. Inenba uamang sonako ra·e re·baa. They know that Jesus is valuable. Jesus is King. Jisu ৰজা হয়। তেওঁ সোণ পাবলৈ যোগ্য হয়। The best of the best gold. Uko ra·e re·baa. Na·ba da·al attamo maiko ra·e re·baenga Jisuna? Ia bilsini Christmas-o na·a maiko Jisuna on·gen? এই বছৰৰ খ্ৰীষ্টমাছত, বৰদিনত আপুনি কি দিব? তেওঁলোকে সোণ লৈ আহিছে। Aro maini gimin raja ine uia, ৰজা বুলি জানে। Aro mitam uigiparangde, bisimangde Jisuna, mo, তেওঁলোকে যীশুৰ কাৰণে ধূনা এটা আনিছে। Uamang indake mo chachatko ra·baa Jisuna. Maini gimin, ia uigiparang uia, iade Isol ong·a. Ia baby Jesus, iade Isol ong·a. Bikode chachatchi olakkina kraa. তেওঁ ঈশ্বৰ হয়। আৰু সেইকাৰণে তেওঁৰ কাৰণে ধূনা এটা দিবই লাগিব। Frankincense on·na nanggen. Uni gimin uigipa mitamde sonako ra·baa, the best of the best gold. Aro mitamde the best of the best incense, frankincense-ko ra·baa. Aro mitamde uamang uia, oh, iade raja mangmang ong·ja, iade Isol mangmang ong·ja. তেওঁ মাত্ৰ ৰজা মাত্ৰ নহয়, তেওঁ ঈশ্বৰ মাত্ৰ নহয়, কিন্তু তেওঁ গোটেই মানৱ জাতিৰ কাৰণে, মোৰ কাৰণে তেওঁ বলি হ'ব। Ia bi·sa pilak jatna, pilak manderangna aro angnaba ua boli ong·gen, an·tangni janggiko on·gen, ua sigen. Uni gimin uamang gondorokko ra·baa. তেওঁলোকে সেইকাৰণে সেই গন্ধৰস আনিছে। Myrrh. Sia mande, sigimin manggisio on·gipa je paste, myrrh. Uako ra·e present ka·a. Uigiparangde uarangko ra·e re·baa. Herod raja, raja ong·e gangbinga aro so·otna sika. Da·alo haita bang·a manderangan Jisuko so·otna sika. Bang·a manderangan indakgipa program-rangko cancel ka·na sika. Bang·a manderang Isolni kamko changpengna sika. Bang·a manderang jokaniko man·atna sikja. Manderangni gisik pil·aniko man·atna sikja. Indiba Isolko mitela, Babukonao namnamgipa manderang donga, aro ia programko ra·baaha, jakpatokatna. Ia programo Jisuni namaniko, Isolni namanikosa an·ching aganenga. An·ching Bible-onikosa aganenga. এই প্ৰগ্ৰামত আমি যীশুৰ প্ৰেমৰ কথা, ঈশ্বৰৰ প্ৰেমৰ কথা আমি শুনি আছোঁ। Uigiparangde namnamgipa best of the best gifts-rangko ra·e ra·baa. তেওঁলোকে ভাল উপহাৰ বেবি জিজাছ কাৰণে আনিছে। আৰু যেতিয়া জ্যোতিষ-পণ্ডিতবিলাক দিলে, আৰু এই সৰু যি সামান্য মেৰ ৰখীয়াবিলাক, pora skie donggijagipa mes nirikgiparang. Sawarang mes nirika uiama? কি মানুহবিলাকে মেৰ চায়? Bible-ko name poraiode, aro background-ko study ka·ode, uigen, jerangan chonbatgipa bi·sarang, mamung kam nai, bo, pora skie donggijagipa, uarangkosa mes nirikna gita nokdangoni dona. যিবিলাক চবতকৈ সৰু ল'ৰা-ছোৱালী, বিশেষকৈ ল'ৰাবিলাক, আৰু পঢ়া-শুনা নাই, এইবিলাককহে মেৰ জাক চৰাবলৈ মেৰ ৰখীয়া থয়। Matchu nirikgiparang gita chacha, ghor ৰখীয়া নিচিনা। Aro mitamrangde sawa, mitamrangde me·aparang, bia ka·gijagipa me·aparang, uarangsa mesko nirika. যিবিলাকে বিয়া বাৰু কৰা নাই, কোনো কাম বন নাই, এনেকুৱাবিলাকে মেৰ চায়। Aro mes nirikgiparangde uan jekriken, dakriken, ringriken, papinenba manderang chana. মেৰ ৰখীয়াবিলাকক, তেওঁবিলাকক বহুত তল খাপেৰে, তল চকুৰে চাইছিলে। কাৰণ তেওঁবিলাকৰ ভাষা ভাল নহয়, তেওঁবিলাকৰ সদায় কাজিয়া, তেওঁলোকে লেতেৰা-পেতেৰাকে তেওঁলোকে থাকে, চবেই তেওঁলোকক তলত চাইছিলে। কিন্তু আমাৰ ঈশ্বৰ, তেওঁ মেৰ ৰখীয়াকো তেওঁ সন্মান কৰিছে। An·chingni Isol mes nirikgiparangkoba mande ra·a. Amen. Mes nirikgiparangko mande ra·na man·gipa Isol, da·al attamon nang·koba mande ra·enga. যি ঈশ্বৰে মেৰ ৰখীয়াবিলাককো সন্মান কৰে, আজি গধূলি আপোনাকো সন্মান কৰি আছে। Nang·koba mande ra·a. There is no one like God, like Jesus, like Holy Spirit, who ever respects and honors any person. Saksa mandeko darangban dake mande ra·na man·ja, amja. Jedake Isol mandeko mande ra·a. Jedake Jisu mandeko mande ra·a. Jedake Gisik Rongtalgipa mandeko mande ra·a. Uni gimin Jisu Jekiaskoba sokioko Jisu. Jisu Jekiasko agana, "Jekias, na·a ong·gonbabo, da·alde anga nang·ni noko re·bana nanga. Sokio তুমি বেগাই নামি আহা। মই আজি তোমাৰ ঘৰত আলহী হ'ব লাগে। Come down quickly, Zacchaeus, I have to be a guest in your house." Aiao, Jekiasko darangba indake mande ra·e okamja. Bini bimingko ra·e okamja. Maina ua biap sao man·gipa biap. Jeriko sao man·gipa biap. Joshua an·tangan sao on·a ua biapko. Aro agana, jean ia biapko tarigen, uni depante sina nanggen. Saksa raja joton ka·achim, bini depante sia. Indiba Jisu ia sao man·gipa biap, Joshuani sao on·gipa biap, mitchigipa biap, Isolni sao re·bagipa biapona Jisu re·anga. Probhu Jisu গৈছিলে। Aro uno nambatgijagipa papi batgipa mande, mande বেয়া ব্যক্তি হয়, কিন্তু আজি ঈশ্বৰে আপোনাক সন্মান কৰিছে। Indiba da·alo Gitel nang·ko mande ra·enga. Ia nama message-ko Gitel ua mes nirikgipangnaba ra·baaha. Uamang walo bisimang wa·alchake dongenga, "Sina, he, sina," wa·alchakenga. "De, de, de, wa·alsoatbo. Ia am·bolko on·atbo," wa·alchakenga. Nie dongmitingon sagre saksa ong·gonbaaha. One angel of the Lord appeared before them. এজন স্বৰ্গদূত স্বৰ্গৰ পৰা নামি আহিলে। Sawa sawa sagreko nikaha? Nikkuja. Aiao, an·ching salbri program ong·jok, da·onaba nikkuja. Sawa sawa nikna sika sagrerangko? Angaba sikamo. Isolo bi·na, da·al attamo nikgen. Isol mikronrangko watchina. Gitel Jisu mikronrangko watchina. Dal attamo iano sagrirangko nikgen. Aro saoba iano anga uija. Saoba iano agangen anga nikaha inenba. Praise the Lord. Get ready. Gitel mesokgen. Mane ia biap gimikkon sagre gapa. Deba na·a nikjani giminsa. Deba da·alo saobade. Saobade ong·ja, bang·arangan dal attamo nikgen. You will see angels, apni sorgodut dekibo. Rindakgipa, bilakgipa sagre saksa ong·gonbaa. Aro ong·gonba ditan teng·a sagre. He was full of glory and light. ইমান পোহৰ, ইমান মহিমাৰে যেতিয়া তেওঁ নামি আহিল, এই স্বৰ্গদূতবিলাক ভয় খাই গ'ল। Ia sagrirang kinaha, Bible agana, they were terribly afraid. Afraid-san ong·aija, terribly afraid. Uamang bilongen kinaha, didilaha, maiko da·alde nikjok. Aro uno ia sagre agana, "Hey, daken, daken, don't be afraid. Na·simang kinabe. Don't be afraid. ভয় নকৰিবা." Isolde pangnan iakosa agana, "ভয় নকৰিবা." Kinabe, daken. Hai gimin changsa Assamese agana, "ভয় নকৰিবা." Gachiba aganatna, "ভয় নকৰিবা." Gachiba aganatna, "ভয় নকৰিবা." Daken, kinabe, don't be afraid. Covid re·banaba gnang, don't be afraid. Banggrinaba gnang, don't be afraid. Chipakko re·banaba gnang, don't be afraid. My daughter, my son, don't be afraid, don't be afraid, don't be afraid. Na kinabe, na kinabe. Gitelo ka·dongbo. Trust in God. Trust in God. Gitelo ka·dongbo. Isolo ka·dongbo. Iasa sagre aganaha. Hey, mesni rikgiparang. Daken. Don't be afraid. My shepherds, don't be afraid. Pamongrang, daken. Don't be afraid. Deaconrang, don't be afraid. Pagiparang, don't be afraid. Magiparang, don't be afraid. Studentrang, dongama studentrang jakko mesokatna. Don't be afraid. Name poraibo, name exam sebo. Aiao, mitela jojong mangkomo. Don't be afraid. Kinabe. Chadamberang dongama. Don't be afraid. Chakri man·jawani kinabe. The Lord can give you. Nama me·chikko man·jawani panterang kinabe. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Nama me·chikko na man·gen. Aro nama me·chikko man·ode, me·chikkoba aganengan namgipa bostu gita chacha. পৰম বস্তু বুলি কৈছে। যিজনে ভাৰ্যা পায়, তেওঁ পৰম বস্তু পায়। He who finds a wife finds a good thing. Aro aganenga, and obtains favor from the Lord. Nama jikde, Isolonikoba ka·saaniko ra·ba, favorko ra·ba. Kinabe, don't be afraid. 2022-na kinabe. Don't be afraid of the next year, 2022. 2022-na. Gitelo ka·donge re·aibo. Ia sagre aganaha, nama kattako agana, daken. Aro agana, anga na·simangna nama kattako ra·bara. Aiao. Hai gimina, aiao. Changsa, aiao. Nama kattako, মই তোমাৰ, ভয় নকৰিবা। মই তোমালোকৰ কাৰণে এটা শুভ বাৰ্তা আনিছোঁ, ভাল বাতৰি আনিছোঁ। Aiao. Da·ororode nama newsko man·jamo. TV on ka·bo, radio on ka·bo, newspaper nibo. There is no good news. Every news is a bad news. Bang·a newsrangan namgijagipa news. Indiba sagre Isolni re·bagipade good newsko ra·ba. Agana, don't be afraid. I bring good news for you. Yeah, good news. Na·simangna. Hey, good newsko ra·ba ia sagre. My good news. What is the good news? Knana ska. Ia nachil indita sal sengenga good newsna. Ia ka·tong indita sal sengenga good newsna. Chinga shepherd-rangna, mes nirgiparangna mai good news ong·gen? Sagre aganaha. Da·alo Daudni songjinmao a·gilsak gimiknan jokatgipa atchiaha. Praise the Lord. Jokatgipa atchiaha. Aiao. Jokatgipa. Aiao. Pap paponiko jokatgipa, saoniko jokatgipa, ba sao on·aniko jokatgipa, Saitanoniko jokatgipa, sal salanti danger-oniko jokatgipa, pilak somoio jokatgipa, ia jokatgipa chiaha। Aiao খুচি ong·aha। আজি তোমালোকৰ কাৰণে এক শুভবাৰ্তা আনিছোঁ। আৰু আজি তোমালোকৰ কাৰণে দাউদৰ নগৰত এটি পুত্ৰ জন্মিল আৰু তেওঁ ত্ৰাণকৰ্তা হয়, খ্ৰীষ্ট হয়। তেওঁ সকলো পৰা মুক্তি দিব। তেওঁ পাপৰ পৰা মুক্তি দিব। তেওঁ চয়তানৰ পৰা মুক্তি দিব। তেওঁ শাওৰ পৰা মুক্তি দিব। তেওঁ শাস্তিৰ পৰা মুক্তি দিব। তেওঁ বিচাৰৰ পৰা মুক্তি দিব। Nang·ko bichaloniko nang·ko jokatgen. Nang·ko sastioniko nang·ko jokatgen. Inditan kusi ong·aha. Isolni ka·o nanganiko nang·ko jokatgen. Aiao, aro iako aganani ja·manan aganaha. Na·simang re·angbo, nibo, aro ia na·simangna chin ong·gen. Ma·gipa pagipa baksa ia bi·sako ba·rachi remreme chikongo dongako nikgen, to·e dongako nikgen. Aiao, nge, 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 gram·samo. Nama bi·sa. Jisu atchie ba·rachi remreme sin·a. Mes nirikgiparangde wa·alchakenga. Jisunade wa·al dongpaja da·nang. Ba·rachi, ma·gipani ba·rachi remreme tusie dongako nikgen. Bano? Cradle ma? Nama bisnao ma? কিবা ভাল ঠাইত যীচু শুই থাকিবনে? কৈছে, কাপোৰেৰে মেৰিয়াই দানা পাত্ৰত matchurangni cha·gipa chikongo tusiako nikgen. Re·angbo inaha. Uni ja·manon mai ong·aha ine agana. এজন স্বৰ্গদূত যেতিয়া এইবিলাক কথা ক'লে, তেতিয়াই এজাক স্বৰ্গদূত আহি গ'ল। এটা স্বৰ্গদূতৰ বাহিনী আৰু হাজাৰ হাজাৰ sagrerang ong·gonbaha ine agana. Dal·begipa sagrerangni dol re·baha. Aro uamang first Christmas carol-ko ring·aha. Praise the Lord. Uamangsa skanggipa Christmas-ni gitko ring·aha. Indita bilsi uamang practice ka·e dongengachim salgio. Indita bilsi uamang ia gitko ring·na gita line gnini git. Indiba ua gitko ia ramramarigipa mes nirikgiparangna, rajanade sagre watatja. Ua uigiparangde sagre watatja. সেই জ্ঞানীবিলাকৰ কাৰণে স্বৰ্গদূত পঠোৱা নাই, ৰজাৰ কাৰণে স্বৰ্গদূত পঠোৱা নাই, আৰু এনেকি মন্দিৰত স্বৰ্গদূত পঠোৱা নাই, gilja nokona sagreko watatja. Indiba patalo ramramarigipa, namgijagipa, mitchigipa, poraiske donggijagipa, indakgipa mes nirikgiparangna sagreko watataha. Aro hajalni hajal sagre re·bae apsan chorus ring·aha. Apsan ia sagrerang apsan gitko ring·aha. Maidakgipa git? Chubatao, Isolna rasong ong·china. Glory to God in the highest. ঊৰ্দ্ধলোকত ঈশ্বৰৰ মহিমা হওক। Isolko olakia sagrerangde. Nang·ni sagre, an·chingna on·gipa sagrerang Isolko olakia. Uni gimin jensalona Jisuko bebe ra·a. Jensalona gisik pil·a. Unon nang·ni sagre chrok aro Isolna rasongko on·a. Praise the Lord. Jensalo mijalo an·chingni jonggipa uni birirangko, uni lighter-ko surrender ka·aha. Aro agana, da·aldipet anga ringjawajok. Da·aldipet anga cha·jawajok. Da·aldipet anga dingtanggenok. Aiao, uni sagre aro salgio donggipa sagrerang ring·mitelaha. Jensalona Jisuko ra·chaka, da·al attamoba na Jisuko ra·chakode, da·al attamoba na gisik pil·ode, nang·ni sagre aro salgio donggipa sagrerang chrokmesagen. Aro ia sagrerang re·bae hajal hajal bilsina tarisogimin gitko ia ramramarigipa mes nirikgiparangni mikkango ring·aha. Glory to God in the highest. Salgio donggipa, chu·bate donggipa Isolna rasong ong·china. ঊৰ্দ্ধলোকত ঈশ্বৰৰ মহিমা হওক, and peace on earth and goodwill to all men. Aro aganenga, a·gilsako donggiparangna Isolni tom·tomani, ba namgipa tom·tomani, shalom re·bachina, salamko on·enga. Inditan tom·tomani kattako sagrerang aganenga. আৰু সেই স্বৰ্গদূতবিলাকে কৈছে, ঊৰ্দ্ধলোকত ঈশ্বৰৰ মহিমা, পৃথিৱীৰ পাত্ৰ মানৱ জাতিৰ ওপৰত ঈশ্বৰৰ শান্তি হওক বুলি কৈছে। Christmas Isolna rasong man·na nanga. Christmas mandena tom·tomani. Da·alna chaktogijagipa Sakamaniko man·enga ong·ode, chaktogijagipa chanchianirang re·baode, jrimgipa balrango dongode, da·al Gitel nang·na tom·tomaniko on·gen. Krismasni katta, tom·tomani katta. Uni gimin an·ching git ring·amo, tom·tom wal. Tom·tom wal. Silent night, holy night. Rongtalgipa wal. Ua wal, tom·tomgipa wal. Ua wal, rongtalgipa wal. Aro ia mesonerikgiparang, iako nie dongon, ua gitrangko ring·e sagrang re·angaijok. Unon bi·sarang, hai, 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 an·chingba nina. Haida saobarangde, anga maiko ra·anggen Jisuna sing·aha. Aiao, ia jokatgipana maiko ra·anggen. Haida saobade, de, anga nambatgipa mesko ra·anggen. Aiao, de, de, mes bi·sa mangsa nina hai. Saobarangde haida mesko ra·angenggen. Saobade, oh, aiao, chikongo dongenggen. Wa·alba dongama dongja. Bible-ode sija ine anga chanchienga. Haida saobarangde wa·al so·na gita am·bolba ra·enggen. Jisu agresal nangjawajok. Nisamsoe dongenga. Jekon dita bilsi uamang sengsoaha. Ua bi·sako nikna gita chol man·aha. Praise the Lord. যি শিশুক ইমান বছৰৰ পৰা ইতিহাসত বাট চাই আছিলে, সেই শিশুক তেওঁলোকে দেখিবলৈ, the child the history expected. They went to see the child. Aro ia gimik mesonerikgiparang re·angaha. Aiao. Hai, gong·rake re·na. Sing·enga. Bano donga, matchu nol, bano donga? Where is the manger? Where is the manger? Am·enga. Iano dongama, iano dongama? Bachi Jisu atchia? Jisuko am·anga. Na·ba Jisuko am·ama? Hello. Na·ba Jisuko am·ama? Pringo chakate am·ama? Salo am·ama? Walo am·ama? Do you seek Jesus? Yes or no? Do you seek Jesus in Sunday school? Na·a Sunday school friend-rangko grongna seng·a. Oh, angni best friend-ko gronggen. Angni miss-ko nikgen, git ring·atgen. My Heavenly Father. Unasa re·ama? Do you seek Jesus? Giljachi na·a Jisuko am·e re·ama? Na·a giljachi saobako ina jina re·a? Bible maiko agana, giljachi re·ango, cholgugaon Isolko mitelbo ine agana. Enter his gates with thanksgiving. Uni gimin gilja nok cholgugaon, ia gate sokon, "Thank you, Jesus," ina nanga. Iakosa Bible-de agana. Indiba an·chingde gate soke, sawa skigen da·alo? Indiba Bible maiko agana, jensalo na·a gate-o sokgen, Gitelko mitelbo. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Uni ja·mano jensalo na·a bakrao napanggen, compound-o napanggen, যেতিয়া আপুনি গীৰ্জাঘৰৰ gate পায়, ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিব লাগে। আৰু যেতিয়া আপুনি ভিতৰত সোমাই যায়, গেটৰ ভিতৰত, গীৰ্জাত সোমোৱা নাই, uno mai ka·bo na·a, Isolko mitelbo. Praise God. Isolko de·mitelbo. Uni ja·manosa, na·a napangbo. Namnamgipa note-rangko danna ra·babo. Rongtalgipa, rongtalgipa sapha, sapha note-bilak প্ৰভুৰ কাৰণে আনক, দিয়ক। আৰু এই মেৰ ৰখীয়াবিলাকো, তেওঁবিলাকে যীচুক বিচাৰি গৈছে, যীচুক চাব গৈছে। Na·simang giljachi re·angja, ia matchu nolo na·simang Jisuko grongna re·anga. Basakobade Jisuko giljao grongja ne? Hello. Basakobade Jisuko giljao grongja. You will find Jesus in unexpected places. Jisuko chanchigijagipa biaprango basakobade grong man·a. Haida da·alba na·a indake re·baenggen. Mani mamang ge·sa program-o, indake last program-o bang·en chadamberang re·bajok. এনেকা প্ৰগ্ৰামত শেষ দিনাখন বহুত মানুহ আহিল। আৰু mitam chadamberang, me·chik bi·sarang, uamang indin rona program-ko gondogol ka·na re·bachim. Indiba jensalo Isolo bi·mitingo, Isolni gisik rongtalgipa ua nongmako dangtapaijok, ua me·trarangko dangtapaijok. Aro uamang grape grape mikkangona re·bae, sakki on·e, aro Gitelko ra·chake, kusi ong·e re·angaha, anga gimikkode aganjawaha. Indiba indake Isol basakobade, na·simangde Jisuko grongna ine re·baja program-o. Na·simangde Jisuko man·gen inede re·bajachim. Indiba indakgipa biapon Jisuko man·angaijok. Amen. Da·alo an·chingba Jisuko sandina, Jisuko am·na. Aro ia mes nirikgiparangba re·ange, Bible-o agana nikaha, dekhile koise. Aro nikani ja·mano sakki on·a, sagreko nikako aganjok, sagre maiko maiko agana ua gimikkon aganjok. সেই স্বৰ্গদূত দেখা সেই কথাবিলাক কি কি শুনিল চব মৰিয়ম আৰু যোচেফক কৈ দিলে। Name knabone, pilne pil Luke-o maiko sea dongane, Mariam ia kattako uni ka·tongo srik srik chipe donaha. Mary treasured these words in her heart. মৰিয়মে এই কথাবিলাক তেওঁৰ মনতে সাঁচি থলে বুলি বাইবেলত বাৰে বাৰে পোৱা যায়। Jisuko chisolona on·na kingking, ua apsan kattako an·ching Bible-o man·a. Jisu iarang Mariam iako nie, an·tangni ka·tongo iako chanchie ba iako chipe donaha ine agana. Bang·a kattako parakja, indiba she kept it, treasured it in her heart. Da·alo na·ba maiko treasure ka·enga nang·ni heart-o? Da·alo na·a Jisuna maiko ra·bagen? What will you give for Jesus? Na·ba maikoba on·na skama da·alo Jisuna? Ia Christmas, 2021-ni Christmas, ia bilsini Christmas-o na·a Jisuna nambatgipa boksis maiko on·na ska? What is the best gift you want to give to Jesus? Jisude uni janggiko on·jok nang·na. Inditan salgiko gale, jeo sagrirang olakkia uko gale, ia namgijagipa a·gilsako re·bae, bilsi 33 atang